a la Comisión de Auscultación para el nombramiento del rector o rectora de la UAP para el periodo 2021-2025. Yo, María Luisa Roa Cantú, alumna inscrita de la UAP con matrícula 2018-45021, vengo a proponer a la doctora María Lilia Cedillo Ramírez como candidata a ser la primera rectora de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. Mis razones son las siguientes. 1. Es una científica sobresaliente y ejemplo a seguir de muchas y muchos universitarios. 2. Por su experiencia académica y administrativa en el Instituto de Ciencias de la UAP y como vicerrectora de Cultura. 3. Por ser una mujer cercana a toda la comunidad universitaria. Por esta y muchas razones más, yo sí quiero que Lilia Cedillo sea nuestra primera rectora.